Hi guys, welcome back to my YouTube channel, James Lang Nepo Vlog. Pini video nanglitum aphan paklang thuji labang ke picnic, mate ladak singkan kimi pining an singkan 2023 nangpleng tanglo, lasi katalon arni lo pini. Tum sami non paklang ponji lake lapu ilitum kevang gari lo lake ya. La gari hum lo lapen dothulang adunthu labang bade hum lo. Jadi bade lo labang ke lapen non dothulang. Lapen lapu bike hum ni ya. Arleng abang ke nangpaklang pon pini po dan mali tu. Lapu ye, hai besar. Lapu ke bongso lo, alangli ke, alang ke Hamren si lo charli. Koson lo sa, pini, pining an ningkan 2023 nangpleng tanglo. Pini arni abang ke sengkan kimi arni lo, lasi nangli pini ladak ilitum picnic place along kevang. Ok an kemung sami dolo, ason son ketu hormu sami dolo lapen ladak nangli rok pen nangli ning koson lo sa? Oh, ning arong pik-an lo pini, tema jok si sir pina ketang longle ta, sob di ningkan kimi nangle apot, ning keporong nu nangtunong tang keporong lo, dolo lo. Ning arong pik-an lo. Kadokave aphanta pini la ningkan si, ningkan nang kimi nangle apot, kadokave aphanta ningkan kimi hirjume kardom padi lo kotu aphanta, kami aphan. Kalang lo, neli hin. Lapen non nelitum sami hedi kechopo puli don marli tu. Yo, la paklang po. Non abang ke special pik-an jo. Lo pen, lo thelang pen. Abang ke kemung ok lo yo, jai la. Thelang ke la yo. Lapen labang ke phak-ok kemung lo don marli tu yo. Labang ke phak-ok kemung lo. Lapen labang ke broiler lo yo. Lapen koson lo im pini, sengkan kimi pini, koson lo nangli, koson lo nangli, koson lo yo. Ning arong pik-an lo dei. Lapen upload kami lamai pik-an jo, langtha don marli tu. Lapen kami singyang kita dei ho, singyang sorong dei. Non inut YouTuber tong sana paklang ponji aphan bor-i po don marli tu. To alangli ejang po. Hai. Koson lo pini ladak picnic place along kevang pen. Koson lo nangning koson lo? अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Ekdom ning arong pik-an lo. Kalang lo. Mane pini kai pen kechetong kali, ajit ni jirpo. Kalang lo. Mane yo, bang jirpo chinghon mati. Pekka nang lo ga ya ha. An masi pini ning arong pik lo. Kalang lo. Mane pini first tarik 1. 2023. Pini sengsi lo, lasi pini party kecho yo, mane group pen, mane jirpi jirpo pen neli setame yo alangli pen chelo bi. अरे कहना क्या चाहते हो? Anma alangli neliphan nang call lo, bang nangchetong senang jat hirin pen pulo, lasi nangchetong do. Ya. Ning arong pik-an lo. Alangli pen neli kepha ateng pen, kan vadak ateng pen, dak nangpalidunlo lapen ning nangcheparongdunlo lapen dak kecho kejun along pen nangpalidunlo. Picnic place along sami, alangliphan sami puro party lo, dak an nangchetongdun thek. Lapen non inut dothulang neli nangpachinidun piji ladak. Koson lo? बहुत excited. Koson lo pini ladak, हमें बहुत excited, बहुत feeling हो रहा है। Koson lo? अभी मुझे समझ में नहीं आ रही है, क्या चाहिए, क्या, किस चीज की जरूरत है तुझे? ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Lo, adim a-place koson lo, lang mesen ma? बहुत mesen lo dak ke ho. Ei to ke boria. Kalang lo. First time nelitum dak vang pini. Lasi nanglitum ta vang-ik tha. Lo, lo, alangliphan sami, ningkan kimi akardom lo. Sami, kalang lo. Ningkan kimi akardom, kadokave aphan dei ho. Ning cheparong nangji pini ke dei, ning cheparong arni mati dei. Yo, lasi. Non lomso pulote hedi, non lomso ju-et jun-et aphi pulote kekan kelun seme nangtum nangpaklang po don marli atum, lasi video bai skip kedet non, nanglangdun boi non don marli atum. Ya non ok kemung po, dak si ok mung po. Me ayu pakar lap lo. Jo. Boiler si kemungji, jo. Jo, lake red chilli lo, guys. Red chilli. Lapen labang ke chicken masala. Chicken masala. Chilli dolo. Red chilli dolo, aro dolang ma? Lake jeera lo. Jeera. Labang mirchi. La-anchot kali don atum, ok dolang. Kemung tang ta langpong throk lo. Langpong. Phak ok langpong thom lapen ke local abo langpong thom mung-et lo, non la boiler si mung ponpo. Ma lang, bone boiler ta langpong hini mung-et lo. Chomesenji don atum jo lang. Oh. Ayo, ayo. Ringat. Kecho kangtung lo mentu si kemen po ma pu. Chonghong un-edetlo neli tangte. Biasa vegetarian. Non ok kethok lok lo don atum jo. Ok keho lo jo. Kechomeji he. Nangchodun atum tema jo. Okay guys, non abang ke jo, mung tang-et jat tang-et lo jo. Non abang ke ok kemung tang ok abang non abang ke, alangpong arlo pen keho lo jo, kehek lo. Ok lo lahelo. Broiler lapen dolang ta arlo alangpong dolang. Broiler do, ok dolang, ok do.